Sontaheng sena lenaneo la makgulong a matala le ya kopa ke kopa Modimo wena ya so ka fumana molekane a o fe molekane ya phethahetseng hantle kopa Modimo a o fe molekane ya na le kutlwisiso kopa Modimo a o fe molekane ya na le mamello a o fe molekane ya tsebang ho nka boikarabello ha nako ya hore boikarabello bo nkuwe e fihla Modimo a o fe molekane ya na le ntjhebelo pele a o fe molekane ya na le ditsebe a o fe molekane ya na le ditsebe a o fe molekane ya utlwang a o fe molekane ya mamelang o sa kgathaletsehe hore ke ausi kapa ke ya buti ka jeno re ngolla lehodimo lengolo a o makatse Modimo a o fe molekane ya tsebang hore botho ke eng ya tsebang botho a o fe molekane ya tletseng tlhompho ya hlomphang ha o sheba hore na bophelo bao o tla tsamaya le mang bophelong a o tsamaise le motho ya na le mamello a o tsamaise le motho ya na le mamello a o tsamaise le motho ya na le mahlo a tsebang ho sheba dintho ka tsela e nepahetseng a o tsamaise le motho ya khotsofalang tsamaise le motho ya khotsofalang ya khurang fe motho kore e re leetong lena la hao la bophelo a o fe motho ya o mo filang le yena a o file motho enwa a o fe motho ya o mo filang le wena o mo fi tsamaise le motho ya o kgonang hore o be connected le yena o be connected oh yes a o fe motho ya o connection ya hao le yena e kekeng ya eba connection fela e ka qetwang ke mang kapa mang e ka kgaolwang ke mang kapa mang e ka fediswang ke mang kapa mang e ka senywang ke mang kapa mang e be connection ya lehodimo man e be connection ya lehodimo ya hle o fe motho yo tlang ho motho yo tlang ho motho yo methapo kutlo ya hao e reng ha e kopana le methapo kutlo ya hae e etseng toiling motho yo ha pelo ya hao e otla di otle mmoho wekere
o motho motle dumela hle o sengona ke le ba wena le bohanga veki ke o bona le wena Eddie ke o bona hle le wena Khaya ke o bona re tsatsing la ka jeno teng kwano ho makgulong a matala ibile ntse o letsetsa le metswalle ya hao o re mamela makgulong ka pelenyana hle mamela makgulong tate Thuso o a re kopela ho modimo le ntate Maine ba re kopela ka jeno ba ngola lengolo le yang le hodimo ya hle ka jeno re ya kopa ho makgulong ka nnete re lokela hore re ke re duleng re ke re kopele bana ba borona mahlonolo ho modimo re kopele bana re kopele batho kaofela hobane bophelong wa etsahala hore o be le motho o utlwanang le yena modimo o fe motho ana le nkutlwisiso hle ha a o fe motho yana le molomo o tsebang ho bua ditaba tse nepahetseng a o fe motho yana le leleme le nepahetseng o le nepahetseng a o bathong e re qetellong ha o dutse le motho enwa ha o bina sefela sena le yena a ka ema bine le wena hle ngiyacela baba ngiyacela wena omkhulu ugcina impilo yami hayi ngicela mina inyawo ke manje asikawufa motho ya batlang ho qekwa ya batlang ho dula ntse o mo qeka ka diaka tsohle o wa mo qeka motho ya iketsang khore moqekuwa yenwa wa haisana man asikawufa sepepellwa le borotho sepepellwa le jeme o modimo o motho motle o re o igcina impilo yami o tshojolo ngwanana busi wa Khatebe o tshojolo Bhungane o tshojolo Mthimkhulu o re o somandla o igcina impilo yami suka man e re hana ko yeme tsena o ntumelle ke mabenkeleng ka jeno motho motle re ya kopa ka jeno re ya kopa ho modimo mo le ntate Maine re o kopela ho modimo ya hodimo a ka o fe ho ya ka mo o kopang ka teng a o fe hle modimo ngwaneno wa hao mo bupile ka setshwantsho sa hao Jehova o mo bupile ka setshwantsho sa hao ntate a ko mo fe se labalabelwang ke pelo ya hae a ko mo fe seo a se kopang a ko mo fe Jehova re ya kopa harola yele ntate modimo a ka o fe motho ya utlwang ha a o fe motho ya tsebang hore motho o na le nako ya lokelang hore a fuwe sebaka sa hae a o fe motho ya na le nako ya bang le nako ya hao a o fe motho ya bang le nako ya hao a o fe motho ya tsebang hore ho ya robalwa bosiu motho wa robala e se motho bosiu kaofela o ntsa tshetshetaka le masiu kaofela a o fe motho ya robalang ya tsebang le nako ya wa robala a o fe motho ya tsebang hore hey nako ya o robala e teng wow hle motho ya tsebang hore ena ke nako ya hore jwale ke nako ya hore motho a robale a o thuse modimo ha o fe motho e re la o khutla mosebetsing kapa o tswa kae a ka tseba hore le molomo ona o etseditswe ho meta e seng ho rohakana ho meta a ka o mete phatleng a o mete lerameng a o mete dipounameng mona a ka o fe motho ya tsebang hore e teng nako ya hore o kore mba
Mba ngwanana. Au fe motho ya tsebang hore ka re mba ntate hle, mba le rame a ka o fe motho ya na le nkananelo, appreciation, ya tsebang ho ananela hore o bathong ke a leboha, a o nehe motho ya tsebang ho leboha hore danki kaze, danki baby, danki my darling. Modimo a o fe motho ya tsebang ho tshwara, ya na le matsoho a tshwarang, ya tsebang ho tshwara. A ka o fe motho ya tsebang ho tshwara hle, a ka o fe motho ya tsebang ho waka hle, a ka o fe motho ya tsebang o bathong o Kriste. A o qobise, ha o qobise motho ya dulang a ngadile. Modimo ha o qobise motho ya ngalang, ha o qobise motho ya ngalang, hobane motho ya ngalang ha ona moo ya nteng le yena o tla dula o tenehile, o tla dula o tenne ka dinako tsohle. Ha o qobise motho ya ngalang, ya ratang ho ngala, ya ratang ho qekwa, ha o qobise motho ya jwalo, as a belief ke o kopela ho Modimo. Ha o qobise motho ya ratang le ho phoqa hara batho, ya o phoqang fela, a o qobise motho o tla fumana a sa topotse molomo e ka ke baluni, a o qobise baluni ya motho. O Modimo qobisa ngwaneno wa baluni hle, ke a o kopa, qobisa ngwaneno wa motho baluni shoko. Fumane motho a sa topotse marama e ka kepisi, ena tse cheapi, kepisi tsena tse cheapi tsena. O Modimo a ko mo qoba, as a belief Jehova o mo qobise motho ya tsamanga topola molomo fela o sa tsebe ho etsahetseng. Motho e tla re ha o tswile le yena o le Durban, o tswile le yena o le kae ka Christmas, o bona sa ngadile, o sa tsebe re o ngalletse eng, o bona sa ngadile a dutse hekeng e mong le lewatle, a o ngale lewatle, a o siye lewatle, o thola motho a sa le hoteleng. Ha kumane, ai o ya kae le motho a jwalo hle, o morena mo thuse hle, o mo qobise batho ba jwalo. Mo qobise motho ya iketsang clever ha le hara batho ka yena. Fumane motho a sa iketsa clever ka wena, Modimo ha o qobise batho ba jwalo. Teng ha bona ditšhomi tsa hae a tlo iketsa clever ka wena ka o ya tswalwa jwalo ka yena. Modimo ha o qobise motho a jwalo. A o qobise motho reng ha tauwe a laelwe ke jwala. A o qobise motho reng ha tauwe ka ipita, ha tauwe a laelwe ke jwala, a o etsetse mehlolo le pela bana. A o qobise motho ho sa kgathaletse ke mosadi kapa ke monna, a o qobise motho ya jwalo ya laelwang ka khore ke jwala. Steve Kekanu kile a bina pina e reng senotlolo sa bareng. A o qobise senotlolo seno, a o qobise hle Kriste, mo qobise senotlolo. Amen, hallelujah, amen, hallelujah. Mo qobise morena, ngwana motho a tseba ho phela hantle ka khotso hle. Mo qobise motho ena tshwarisanang stress. Hai! A ko mo qobise motho ena ya na leng pull him down syndrome. Mo qobise yena Jehova. Mo qobise yena. A ko mo baleise motho ya jwalo. O mo baleise o tsiritsiri. Ya bua mbosiu kaofela ntse a rwa kana, a bua sa tsebe le rena o bua eng. A ko mo qobise o sa kgathaletse hore ke lehlakoreng la ntate kapa ke lehlakoreng la mme.
o ko mo tlose pela motho ya jwalo Jehova hle o mo fe bohlale a mmone le pili ba tsamaisana tsela ko moqobiso motho ya ratang show off hle yena wa di show off a ko motlose pela hae man motlose modimo moqobise motho Jehova motho re mo kopelang ke ngwana ha ntata a rola yele ke ngwana ha o mo bupile ka setshwantsho sa ha hona re motho ya phelang le motho a soka utlwa monate wa bophelo ho sa kgathaletse ke monna kapa ke mosadi ha so utlwe monate wa life ha so utlwe monate di lekere gote van die lewe nog nie gevoel daai ding yeah a go moqobise hle motho ya jwalo o ko mo fe motho ya tsebang hore kana go itseng ke a robala kana go itseng ke a phumula o ko mo fe motho ya sabating kana go tsotle na go khotsofatsa dichomi ke tsona tse tlampele chomi ke tsona tse tlampele a ba le bana ba hae a ba tswetseng a ba lebale a shebana le chomi tsa hae a go moqobise motho ya jwalo re ha nako yeme tjena hle ke ema benkeleng ha modimo a santsana o qobisa motho yenwa ha ya tlang ho wena ka di betlaka modimo hle o mo qobise le yenwa wa di betlaka tse le kanang le bata ya lewatle la Durban bata ya lewatle la Cape Town o mo qobise yenwa wa di bata tsa di betlaka oh Jesus ya hle oh modimo ha o qobise aka o fe motho wa matsoho ya sebetsang ya batlang ho bona o phila motho ya na le nkelello ya bokamoso a o fe motho ya na le bokamoso ya na le bokamoso ho sa khathaletseng hore na ke motho wa mme kapa ke motho wa ntate a o fe motho ya na le bokamoso hobane ke lefatshe mona o ya ferehwana ke lefatshe mona o ya jolwa ke lefatshe mona ho ya ratanwa a o fe motho ka monna wa ratana mosadi wa ratana le ya ratana le babedi le ya utlwana le ba khore a etse re kutlwano ya lona ibe velvet man ibe velvet ke a kopa modimo a etse jwalo e thelle fela ke le bohle wena hlonitsi ke bona o dutse le nna ka jeno lo wena koketso ke leboa ke bona re ngolletse kwano ho official Lesedi FM e re ke bone Nthabi Tumi a re ntate thuso re a leboa wena morongwe Tshabalala Mshengu re a leboa hlem re a leboa Tshweni Tawana Khiba re a leboa wena Naizoro si re a leboa tsatsing la ka jeno le se khomo eketsi re a leboa Kathiwe Dithebe re a leboa hle le wena Joy Khoboso re a leboa Dynamputi re a leboa re filwe Fifi ke na le wena ka jeno le wena Josie hle re a leboa Palisa re a o leboa Mokgeseng le wena Ketso Sile Kekela re a leboa ngwana mme a ka o fele motho ya na le nkutlwisiso ha ile hore ke motho a ntata o fele motho reng ha o tla kopana le yena ha ibe e le nako ya o nyala a tla tlo nyala ka jeno ho fihle batho lapeng ba tlo kopa e re jwalo ka o le tjembe batho ba fihlile ba habo ba tlo kopa ba re tlo kopa ngwanana ke enwa re ya morata re tlo kopa ngwana motho ke enwa re ya morata a buti a o fe mosadi a o fe kharebe ya pelo e nnolo pelo e ratang a o fe motho ya ratang tjhelete ha ke re a ratang tjhelete a ke ra a rate tjhelete hona a rata a sebedise hantle a sebedisetse bana ba hae a sebedisetse lelapa la hae a o fe motho ya tla rata a ikope hore ntati we ha re tsamaile eto lena bana ba hloka ntlo ena e hloka sena
le wena ntate ka mona o be motho ya ratang yona tšhelete nempa a sebedisang gore e tswele lelapa molemo e tswele bana ba hao molemo e seng o e rate o etse modimo wa hao se ka dumela se ka etsa tšhelete modimo wa hao le gale a o fe motho ya ratang diaparo ya ratang botlini man ya ratang metsi ya ratang ho kena metsing a o fe yena ya ratang ho kena metsi ya ratang diaparo la o tsamaya le yena o le kae a re au ke bona nthwane mona o mo rekele la le ntatale ka re o ke bona hempe yana o mo rekele go be monate mamedi mo ngare ntate thuso I receive le bo dipiere ke a bona le wena o na le rona ka jeno hai ye ka nnete man o kore motho ya tla o tshwara jalo ka lesia o sa khathaletse monna kapa o mosadi a o tshware jalo ka lesia man o motho a o tshware hantle o be lesia ho yena ke etsa tjena ke la ntate moruti maine ye ke la ntate moruti maine jo ke bona mo mamedi a bilante tsetsa 0891101111 ke a bona le wena tlabedi o kene kwano mona o official le CDFM ke a bona ngwana mme o kene le wena Thabiso Lebeko ke a leboa hle ke a leboa modimo a ka o etsetse mohlolo a o etse ka botle a o etse ka hore le hore a se ka o fa motho ya leshano a se ka o fa motho ya leshano ya tletseng ditshepiso tsa leshano a se ka o fa yena hle a se ka o fa motho ya bapalang wa tsona le batho ba bapalang bophelong e be motho a moholo a ntse a bapala bophelong a sa bone gore bophelo be a fela le nako ya tsama hona le batho ba bang fumana sa le moholo empa ntse a bapala bophelong modimo a o fe motho ya sena nako ya o bapala ka bophelo ya hlomphang bophelo e re tle ke la ntate moruti maine go seng hona kwano go Lesedi FM ha ai ke tsa tjena ke lata Mofokeng e motle ke lata ngwana Chiefy ke molata harampa dithaba motho e motle khotso Mofokeng ntate Motau ka jeno re ya kopa hle Mofokeng re ngola lengolo re tshwara mohala re o letsetsa le hodi re kopela motho yenwa ya o re mo ratang ha kana o magulong a matala ya o modimo mo ratang ha kana ya amen re mo kopela ka jeno ha Mofokeng sebaka tsa ha ntate Motau ka jeno re ema segeu hallelujah re kopela momamedi wa tshebeletso ya Lesedi amen ntate Motau re mo kenyetsa kopo ha ore modimo ha o ka wa mo tsitsa ha o ka wa mofa hallelujah ntate ha o ka wa mo etsetsa ya hle ntate Motau re tshwere lenaneo le le nhlokolosi haholo ka jeno ya moruti wa ka obane hona le mme kapa ntate ya rena e ka re le ka nkopela ya bo ha ke a dula hantle mo ke leng teng ke dutse hampe kore ka re le ka nkopela le nna ya re dipula tsa maganone ga ntse di naka medupi shame le nna marothodi a kang rothela batho o na le mongare mong ha di bona ke omeletse rothisetsa marothodi ntate Motau ka jeno lena re kopa modimo re a ikokobetsa ho yena re tlapela torone ya mohale wa lehodimo re re ntate a ko monne amen a ko monne ha o kala ntate Motau re nke ke bue mantswe yana ha o kala ho na le dintho tse o ileng wa di bua tse ileng ka sisinya pele ya ntate mai ha o tloha hore ka jeno lena re kopela momamedi
gore modimo wa ka mo fe se ratwang ke pelo ya hae ntate Motau maphela dipesalemeng tsa 20 maphela dipesalemeng tsa 20 momamedi ka jeno lena ntho re etsang re a kopela gore modimo wa ka o fe ha una re tsholo re le tsang pesaleme 20 Psalm 20 verse 4 Ndate Maine ha ke tsa tjena jwale ke tshwere buka dibuka ke a matha pesalema 20 ke mana ke a bone ntate Motau momamedi ke a pesalema 20 lo wena ke a kgola o tshwere bebele ya hao pesalema 20 verse 4 ere ke shebe ntate Maine 3 ke ena ke fihla ho yona 4 ake a o fe se ratwang ke pelo ya hao a phethisetse o di rerileng ha Maine ke thapelo ya rona ka jeno ha Mofokeng ntate Motau o etsang jwa ha wala mo pesaleme da fita hore modimo wa ka o fe se ratwang ke pelo ya hao ya hle a phethisetse o di rerileng ntate Motau nka jeno lena ke thapelo ya rona amen gore modimo wa ka fe momamedi se ratwang ke pelo ya hae ntate Motau nyewa e ntšha ha e na le bopaki pesaleme ke ya 30 a na le metso e supileng 37 momamedi jwale re a pesalema 37 ao Mofokeng jwale re a pesalema 37 motho motle re etsa ntho e soka etsuwa seyalemoyeng o qala o itlwa lenaneng la makgulong a matala re a teng tate ke pesalema 37 jwale re selele temaneng ya bone ha re a temaneng ya bone hape re tswa pesalema 20 temaneng ya bone re a pesalema 37 temaneng ya bone Maine e re ke ke shebe ngwana Chiefy ka fihla ho yona o ikgatlisetse ho Jehova me o tla o neha se batlwang ke pelo ya hao ntate Motau momamedi ka jeno lena ha ka ikgatlisetsa ho Jehova modimo o tla mo neha se batlwang ke pelo ya hae ntate Maine ke kopa o e bala hape ntate Motau o ikgatlisetse ho Jehova me o tla o neha se batlwang ke pelo ya hao lebaka la re tshware temana ya bone fela ntate Maine hobane ntate Motau nomoro ya bone e emetse dintho tse ngata haholo bua Maine bua ya pele nomoro ya bone ntate Motau e emetse di-direction emetse di-direction hore na e ka ba leboya e ka ba bophirimela e ka ba borwa e ka ba botjhabela re a tseba hore rena le dikarolo fela fenne jale re ha re mo kopela lekganono le seka leboya le seka borwa le seka botjhabatsi ntate Motau le seka nqela gore di kopane hare re bala temana ya bone fela empa temana ya bone e tshwere ntho e re bitsang sefa e tshwere sefa nobane selemong ntate Motau re na le dihlatsenne re na le Maria re na le selemo re na le hwetša ntate Motau momamedi wa tseba re na le hlabutša Maine jale re re modimo mo nehele ha e le Maria o ba modimo mo nehele ya e phuta e le gore ke nako ya selemo modimo ya tsa gore hwetša ga lefutša tšhaile ntle bophelong ba hae ntate Motau ha re bue ka direction fela ha re bue ka di-center re bua ka nako time gobane ntate Motau re na le hoseng re na le motshia re le thapama gape re na le mantsiboya Maine jale re modimo mo neeseng modimo re a mo kopela motshia motshia ntate mo sa thapama mo sele motshia ntate re kopela momamedi ena ntate Motau ha o phala o na le ntho e leng ya ntshisinya mo na tsa phaposing e ke leng ho yona ke tshwasitse dibuka ka tsela eo ke sa tsebeng na ke tshwara buka e seng ke etsa jwang ha o tlore ha ka o thusa ho fa ya tsebang ho robala yo tabang hlotse yes ya tsebang ho robala haleluya ke le ka ya lefung le leng tsatsi le leng selemong se seng
ke ke le fulang da te motau ka ke fumana dipelo di le bohloko jale ka ho la sheba le ntse bohloko. Hallelujah. Da ke motau ka bona di khapha di tsoma hlonga batho ka nnete ka utlwisisa di fulela le bohloko. Amen. Neno ke ha sia se ba tsotle a tshobua bane o ne ho tsamaile monna le kana wa hae. Oh shit. Neno ha yena ke a leboha moruti ka sebaka se mphanso. Yes. Are ke na le dilemo tse ka mashome a mabedi a metso e mehlano ke dula le ntateng. Yes. Empa dilemo tse 15 tsena tse fetileng la sa roba le hae. Ha ntate Maine. Jalo ka tseli mofutshela o na qala ho robala ka tlung. Are dilemo tse 15 monna ena o qala ho robala ka tlung. Kore ne ke mtsera re ba le ka tlung. Ne ke solo ena o a re ka tlung. Kalau mana macam cara berkata, mana yang kamu nak sahabat, ena bukanlah rebalahan di mana. Ayah, kalau rebalahan, kalau rebalah, itu macam apa? Harus kamu pokok. Apa kan? Mana itu macam apa? Sekali, kalau rebalahan, itu macam itu. Kalau itu macam kita tahu kita mana, tapi betul apa? Saya tak suka lagi bila kira. Orang yang tuan lelang, orang orang menaikkan orang kaki. Karena mana lemon. Jangan jangan orang yang aku ni, ini saya masyarakat ini kan lebih wakar, menaikkan orang kaki. Menaikkan orang kaki. Ngau main. Hai, katanya lagi sesuatu. Katanya lagi kuat. Kanya lagi kasi at puti. Ay. Munas kabila. Amen. Dati mo tayo sama ya kwa na likwana. Yan dati mo tayo muna ore tara ya pele. Mudi mo ako mna ya tsibang robala hai. Amne ya tsibang robala. Dati mo tayo ya tsibang dina. Ay. Prosere le bukenya khane se khaulo ke abubedi. Ntate Maine o re tloe jwale dipesele men re o kgenetse. Ha re tloe ka le ho a ke re ke ka dile ka ntsha ya pele yena ke ha re ka le ho. Khane se khaulo ke abubedi. Neno ne seboko sa ile nga tsela ha o ya ntate mo tang ho verse 21 seboko sa ile nga selare ke ne ke la ka tsa kore monna ka roba le ka tlhula ha le mona re be ka mokokotlo tshena o na le 15 years sa roba le ka tlhula. Re ya ho Kgenetse 2 verse 21. Verse 21. Momamedi e re ke kene ho Kgenetse 2 ko shebele verse 21. Ya ba Jehova modimo o robatsa Adama boroko bo boholo me Adama a itoballa. Ha nta se motau ko Adama se ba robala. Ay. Adama robala. Ibi ni la robala boroko bo boholo. Yo. Adama itoballa. Oya monna ona la kopana le Adama. Mosomo Adama ka ba ile ikukopatia di mele nsula mzanza akaba ila mutipa. Sahe na wawa. Muna waroba wetsa. Mona wena urojala utijani na korobana. Ay. Dura robala. Sebentar kita tahu apa asinta ya sorobalin kinne. Yana raporlanda tenore abu tenore mudimo haka ka ufamunika ya robala. Seigneur Chavila, à qui il est, à Remena, au salut du WhatsApp, à Remena, au salut du Facebook, Mena ou du Twitter, Mena à Chanepire, au Roberto, pour mousser, au Chabane, les social platforms, à Tignano, on a les personal platforms, le Rikina, Chakankina, personal platform, Roberto Plahai, il a fait mon tawin, Chabana, Leona, au Chabane, les social platforms.
Adama robala boroko. A robala boroko. Adama ke amrata ntate Motau. O ratwa ke nna. Ai a bona ke amrata. Yes. Wa tseba e benyane ntate Motau na le teng. Ne ke tlo bua le ntshele ha le pela ka ke ngena la Adama. Usuka. Ke mo fela ke ngena la. Usuka. Ka o tsere robala man. Yes. Ke le hona ntho tse ding tse tlang di ka ha re na ya ho tsona. Re tla dire hore here. Re tla di tshwara fela re feta. Re dire hore here. Adama o tsela ntho tsa hae. Hey, amen. Adama o kgona ho robala. Wa robala. Ntate Motau yena sha o tloa fela ke momamedi ya senyene hore kgaolo tseno ya fuel injector ha sa tshwere tlolo lena ya carburetor kapo ntate Motau ke ya dinelentse re se ka hona jele re se re tla ka digital re se re tlwile ho analog ntate Motau yena ntate Motau o tla tshwara halo o no so tshwere high grade. Hey! Amen. Amen. Amo fe motho ya tsebang nako ya hae ya boroko. Hallelujah. Kana mai. Ke re mo rapelle re fumane monna ka po mosadi molekane ya tseba ho sebedisa molomo ya tseba hore molomo o feditswe maine ya tseba hore molomo ha wa etsetsa ho rakana. Amen. Ha wa etsetsa ho phoka. Yes. Ha fumana molekane ya tseba ho aka kore ya tseba le ho babatsa. Hallelujah. Molekane ya tseba ho buledisa tsebe na ko ntsena sa COVID ntate Motau ho bulediswa ka ntseka mona. Yes. Ka bulediswa ke motlare wena o tla dula le khona ya ka modimo a re thusa re dule re ntse re quarantine ka bangata. Amen. Moruti maile ya ka ema ka nqina ntate Motau ya pele re ntse ya tseba ho robala ya bobedi ya tseba ho aka ya tla dula o sosopela semcheke ya tla dula ntate Motau o tshwanetse le ho robetse ya o sosa ka pina ha o bona dintho tse sa etseng ka 1982 Dieu se di foja rile se di na le diteng Jesus. Kona o etsang sona ka 2020 re na ha utlile 2021 ya boraro ke ntate Motau ke shebile nako mo le ngwana teng ka jona ntate Motau re a kopa ho modimo re a kopa ntate re phamisa matsoa ona masweu ntate Maine bonanki ba re ngolletse kwano di a kena ke gola le wena di kena jwalo bompho ba ngotse kwano khwabane ba re ntate Motau re qala utlwa naneo kore le bohale ha kana ka jeno ana le yena o tsho jwalo moho le Sipu ha ke sheba kwano le Mokwena finance o bua le rona le Kgatebe Melusi ke a tswa le wena ba ntse ba kena jwalo fela ntate Maine Ufuke Ntsoba kena jwalo ntate Motau mehala ntse kena ka mona ke fumana melaetsa e mengata e reng amen le nna ha o ka nkopela le ntate Motau la re kopela ke kgona ntate Motau wa utlwa ntse kena ebile ha ke tsebe na ke etsa jwang ntate Motau re se re le kgatong ya boraro ntate Maine ke ho tshwarahanya ne fela re ye mabenkeleng ha re khutla re tla be re kena kgatong ena ya boraro mo mamedi phephihle mo mamedi a ratehang e ba le mananewana magulong a matala ke a o kopa e be le ona khore nana le ka le dule le wena le be hey a ka o fe motho ya ba jwale o sa inehella le mane bo ditameneng o sa inehella kae a o fe a o sihle
Ntate Motang re kena kgatong ya boraro. Kena maine. Re kena kgatong ya boraro mananeo lena le a mamelwa lena. Re anda. Mananeo lena Ntate Motang le mamelwa ke mekgahlelo e fapaneng ya batho. Re a kgaolo mokgahlelong wa boraro. Kgatong ya boraro ha re kena kgatong ena o itse yana le tebogo le kananelo. Yes. Ore ha o ka wa fumana modimo re kopela a o siama re kopela botiena. Hle. Ore o mo neya nang le kananelo. Ya leboha. Ya leboha. Ha lebo e fela di neng Ntate Motang o a boledisa le ho lokodisa ka boqhetseke. Ke di feelings tsa Solomon. Re di feelings tsa Solomon. Re ke di feelings. Ha di feelings tsa Solomon de kgaolong ya bohlano. Ntate Motang ha o ya kgaolong ya bohlano re lo fihla re ema temaneng ya leshome re ka tshewa ka yona. A ko di bala mo moruti wa ka ke a teng. Ntate Motang eba ha a lokodisa ka kananelo. O bua mantswe ho verse 10 kgaolong ya bohlano re moratuwa wa me o mosweu. Ha O bile mofubedu. A bo tsena Ntate Motang o ananela jwa moratuwa wa ha. Bua. A bo tsena ore o mosweu ape o mofubedu o kgetha mahareng a ba dikete tse 10. Yo. Verse 11 re kgao ya hae ke kgauta e tshekehileng thitsane e furileng ya hae e tshwana ore Ntate Motang ore e shelo ka lepheo la mogwaba. Yes. Ore mahlo a hae a jwalo ka maeba kgolwana pela melatswana e kgatswileng ka lebesi. A ditshina le hore marama hae a jwalo ka tema ya dinonetso le leifo la ditshama tse monko monate. Ore melomo ya hae ke mehaladipe e rothang mira e kwellang hore matsoho a hae ke meholoko ya kgauta e rokelletsweng dikrisolite. Ai Ntate Motang a gore o bona ko utlwe dikamanelo tse se motho a fihla mona a bolelle ntho tse ngata hore a bo bone ka ba ne buisa ka yona le dipejeke. Batho ha Ntate Motang wa tshwanetse o boleditse motho ena hantle gore ka je mmena ya rapela. Ore modimo a go mofe ya tsebang robala mofe ya tsebang sebedisa molomo mofe ya nang le tebogo le kananelo. Bukeng ya Baheberi mongodi wa teng kgaolong ya boraro temaneng ya leshome le na le meshomeraro ore le mpe le kgotlatsane ka matsatsi ohle go santsane go thwe kajeno. Ska ba emela o swane. Ntate Motang wa ko shebe Baheberi chapter 3. ntse ke di ngola ntate wa ka ho ba ke tswa ba mamedi ba tlo di kopa Baheberi chapter 3 verse 13. Hebrews chapter 3 verse 13. Verse 13. Mo mamedi a ratehang ke khola o tshwara bebele ya hao matsatsi yana. Ntate ba wala nna ke sheba ka mona ke shebe kwana e ba le moruti e ba le mfukeng. Ntate Motang ke maneng ena ya leshome le nang le metso e meraro. Ya mfukeng. Kgaolong ya boraro ho na le mantswe a kgotseng pele ya ka Hebrews Baheberi chapter 3 verse 13 le mpe le kgothatsane ka matsatsi ohle ho santsane ho thwe kajeno. Ho bolela hore o ska ba hore Ntate Motang wa tlhodisa ha ba ho na le letsatsi le bitswang kajeno o jetse kajeno mo ananele kajeno mo fetse ho kajeno mo kgothatse kajeno mo sapote kajeno Ntate re rapela kajeno ore ha o ka wa mosa ya tsebang robala ya tsebang sebedisa molomo ya nang le tebo le kananelo. Ntate ka lebitso la Morena Jesu re a leboha. Ke a leboha kajeno re o kopile ntate no modimo a utlwang a arabang re etsetse ntate ka lebitso la Morena Jesu re a leboha. Amen.
Ntate Moruti Maine. Ntate Motau. Jolo kharia nakong ya Christmas me o entse kopo e kana le hodimo. Ha ke tsebe ngwaneso kana go tsohle ke re ha ke ne ke sa sebetse le wena ka tsela hodimo a o hlonolofaditseng ka yona le ka buka ya Ntate Maine hona jwale o ntshusitse ha o tsamaisa ditemana tsena ka bone o qala ka direction o reform o tla ka setla o reform o tla ka nako o reform o thewa ha Ntate Maine Ntate Maine ke a le bontate ke a le ha re se modimo sebaka ke mosebetsi. Amen.